tri bugel e oam e barsantiegez, ma breur henan, gazo edda naun ziwas Johan Kawal, de beverzek bloaz, me goude anaze ma c'hoar, also ganet e tri a do hugen, setu on bezavet on zri e l'on nuon, a pa wanet a roazan, naze d'ober ma studio, war an istor, war an ies, a pa zonjet ive, klas kober an tam studio ar ar brezonek. Naze e oan en emen skrivet e ran brezonek ar skolveur e roazan, da houlse oa daou gelener, Robert war droa ar brezonek, e oa per trepos hag e oa ar chaloni falc'hun. Pa meus gret an aoudegez gantan, vid ar vech kentan, me gerti oan neugla. Entre les classes, ne oa ket ez an ol, fin me oa vel ar real, me ganyan, me meus tra oan vior ar pugur oa dedenustre e gantelio. Da gentan, meus gret ur blav eskol, evel kelener da hortos, on peus ran en ur stum, quoi. Pe kelener skoazeller, kentor, e lise an nu an amañ, a godeze oan bet izan Joseph ivet oper skol, hag oan chomet daou vloaves d'oper skol a ze, istor a doa an iez hag un tamm brezonek, hag eno emeus gret an aoudegez neuze gant an notre bourdelez. Notre père Bourdelès, veze les sandvet pitis, pure oa kelener sosnek, hag vid lavaret primitif tantis e lavai petis. E blaouejo trihugen, daoua trihugen, en deus diazeet assemblez gant an otro armaz ar c'halve a père Bourdelès, breuriez an derwan e lan uan. Ze oa ur gevredigez tudioank, o komz brezonek, hag ar pa la oa chikour ar egoz, kempen chapelioù, dirapar, hag ie deski istor breiz, evit kompren gwellor ar c'hudennoù. Ga c'ham kentan an boa gret gant ke a vin, a oa elogi vi pouraz, bloaves unan a treugen zonjmat a meus ar bloaves, da roul se oan bloaz war nugen, a neus e oan krog da vat, da zeski gwellor, ron an uon a oa ar c'helener, doe de vardono, a gantan neuze e meus gwelet kalz ma brezonek. Yon talvon eus skrivet di war ben père Bourdelès e ur pennad brau, bars kelaouenn a liam o larat père Bourdelès va mestre. Displegan a ra penonz e gant père Bourdelès trestol neus dizoloet ar brezonek, talvoudegez ar yez, talvoudegez ur zevenadur, hag ie zur mad a loden gristen deus ar zevenadur. A rogze oa bet sinen meur Vatikan daou. Nim oa bet tout levezonet gant lizer meur, Yann Triwarnugen, Pachem Interis. Treo eber sa oa bouestre, evit ar bretonek a bet ar minorelizio drevraz. Gaudiou met spez oa bet die goude gant ar pab Paul Houer, ze oa lizer meur al. Hag levezonet oa bet oa kalz Yann gant lizir meur. Blavezio trihugen par oan podioang, gewan MOB, Mouvement pour l'Organisation de la Bretagne. Hag az e oa ar gelouen l'avenir de la Bretagne, gelouen Yann Foueri. Hag e oan bamet o velut penonz e re ar potse penad o hir eusus war an ekonomi ez war traogise, war kemen tra dennet da danve breiz, hag e seiz a trihugen, on bet o hober sort kamp brezonigerien yaouank evit had renkan mogerioù ar veret e lanvezek. Hag e oan maz tud yaouank hag a lojam e prespital notre klerg e bulien. Hag Yann Talbot oa baz ar vanden tampedan me oa kosor. Bep tro vijem evelse o labour al eniavez e oa e kerz vakans o pask ouejo vigeye fin an an evez ero de bo deom e baz ar prespitalio. Petra vigeli an met hag a oa bouez hag ur boa gaftin marteze an draze a vang bremañ un tamm ur boa ur zel olek war ar vro hag ar pez ar c'hoarveze. Bede meulet an dero glas, an avalen hag a vo bras, an dien goz e pen an ti, ar gistinen ivreuz ganti. Ar spernen ven an ivinen, ar brugru, ar bal an melen. Nag a lan per lezen a vro, piou en meulo. A lan zo mignon d'ar breizet, pa zeo a reo glas ur ar prat. Lan ve krenet a blonset, gantan ve maget a ronset. Gant lan ve gordet a vorn.
hag e kreiz gwan par a skorn, an tiegez en dro den tan a dom gant lan. Jan Talbot zo bet ie président Kusula brezonek restol paoa o Robert estudio vid be an belek paoa o chome Angers. Setu deus duon e rene Kusula brezonek. Mais au croc d'abord skol e rostren e nao a triugen e skol kampostal dovla goude e digwe Jan eno de labor der skol se ive evel kelenner Jan obligede an kas ar vugale de zizolei petraoa buez ar broioù bihan. E pewarzeg a triugen e bet beleget, hag daleg ar mareze en eus savet c'honadik, an vet beleien e breiz. Hag aze neuze Jan Talbot a skrive, danteskob a skrive, dare a oa e pen an deskadurez katolik, evit boutan klem. Bari Sanderon a yeye a liez zawal da chikour Angela Duval pa vije Marie Arfouen, pe an nest, pe ten an patates, treol se a Jan Talbot vije a ze ive ivel just, hag en deus bet li an mo ton awal kan Angela Duval. Mon arre da welet anezi goudeze a liez, a pa ebet beleget Jan Talbot an dewaler Angela Duval e deus skrivet ur varzonek evitant. O kont deus ar belek a deus ar stourmer. Ar varzonek se zo bet lennet an deal e obidou Jan Talbot. Oh, Michel, pilons hier d'ambu, pe me skleve de vaz ar Guyane. Mais, an evit e peus Jan Talbot e KBAV? Jan Talbot, c'helenner a feson, par mont ma semblet da Castellin, a liet ke penoz ar strolat train atao e oa e veze kiniget gantan penoz testen kouz. Test gred eus kalz labor war an train, ya. Petat oa gred gantan. D'ar lunen do la lavar dom sans oa kentel yo brezon le ganta a neus gred diou gentel met vant d'ober diou gentel kambreak. Setu a neus gred kambreak dom me pa d'arzin A kleven meus benian a liez o larat setu e nao a per a rugen on bet e kemre e pad nao si unves hag e meus disket kemraek hag un dru e a lare neve feke gret an draze e breizive da la radesta jouhir hag e roe chifrou bepred e roe chifrou resist an treo deugen gir bemde c'hwerkan en Robert pemzete. Bedor de wel Jan war a roz, nag e dantat e kreiz an nons. Lant berniet ken nu la tour, a zouk da san Jan vadezour. Ken liez a flamijen ger, vel a stereden zo ener, quanti sont gircher o pedi, pebez dudi. A lant zo devot a santel, el lant ne i hirvou de navel, vel ur beden pe ur lemvan, per a kristen ne rit kuvan. Pa bik o torn deus en kempen, digas rajonj deus ar pen, bekurunet gant an drein noaz deus pen Jésus. Aliez e rem an em vodou kendar keltiek e presbital rostren hag setu e tegemere ar c'hanom en idi. E se le oa deus bureo ar kendar keltiek e breiz hag e oa tazor an o zadur. Kendal c'hioù evel indi naonet e pevarzek a trihugen indi lanuon e an a pevarugen a zo kendal c'hioù deus bodet ur berntud pegur e oa ar marese e breiz ur stourm poezustre e vit plas ar brezonek hag e vredigez.
Mignon elva, dema deor or, evit an abaden, sent armis, sent atut on bro, gwelet evo en abadenman, bues sant gwenole, ave enoret d'andri avis meurs, hag zo bet kentan abat, lande venek hag en deus bewet eus pevaran unan a triugen, bete pemkan dau a tregon. An avezet meus notre Jan Talbot pa oa kelener e lycée Itronvaria Compostal e Rostrenen a boe blavejao ive e oa ezel an tad Jan deus kuzul feiz a zevenadur breiz on eskopti hag a zo bezavet e naontekan c'hwezek a pevarugen. Un den skrivagna ma neve wejo un istor un drabanak at a gontan a veille un tamm de zi istor yun. Kreiz an istor emañ an den an skrivet an istor. Sel tampedam emañ bar kreiz a jeu. Perak Montevelek. Perak be choajet dibabad zen e kanetra, bas pu an den ze zo vu pen de ben. Perak ober studio da Montevelek. Perak be a belek, chom belek goude. Voijo viji ke plein an treo dinje. Me gazen is bit bon a chuamon ger, bas berlewen a stuan, bas o prespital koz, eno neus gred a chuamon i vus, ket non okupet eus ivam, hag oa zo bet un drager, den bas don oa e giz a chu i vu en ivro. Gant i vignonet deus a ran vro an tadao Jose Blervien a Marcel Derrien, e kemere pers ive e labouriao ar huzul etre eskoptiel evit ar misal e brezonek. Misal ken gortozet. An dut a blije kalz an omeliennou a skrive, pe a lare. Setu an avezet oa evit pe an barek war ar sort dandve. Zene vesket diskrede kad zeba o kal un mond de gaden dut gant eus peret tost. En eskoptimant neus ket ouz pen pevar pe pem a ranom a kazo barek ober an drabenar propik, e brezonek propik, quoi, doare deriat. A real a vo vastari a brezonek, Govern brezonek parce que kalz pa a roulant. Unan ave be mis er eusket, devit se di mat eus rand avon, devit de gemer mat. Neus ket ken a blasou me ar fech a zo e vo laket bankeier, skivier ouz pen e bar sa chapel. E se e hel o an dut mon eno roaze. So ken man e kebe zavet e brezoneg e dut a oa brezonegerien vad eus ar c'hentan so ken. Se tu tapet neus poez eus mat agal, distag an re mat, frez, kre, gant gerioù komprenus gant an ol. A vechou pa vije kozet gant un den vel Jan chomenen batet plec'hat e glesk an traouz. Hag len re o bern me jonj. Hag Jan oa an den an a fent. Evel ket nan eus ket ur zant evel zant deron, bon a real zo tout neus e set a il renk, hag evel ma ouzot trigeris a bich dezo varsal, hag a dut a zo lor ene e gant zent o varez, an e tout plus vouskan. A la va, nan eus ket ur zant evel zant deron, ya, a respont a ren neus e. La redin a gen zo hini, gwellor vizant gano eri. O vez ne va konta di, oa bet un overn euret ba landreger. Hag oa un euret ger, gant tud grand, tud pinvidik, tout toko gant an merc'hed gwiske ker un euret, dut eus non ket paler. Sel un an gara ba o mare banak baz an overn en an gava a houlz d'ober a hest. Me, Jan Talbot ne va ket bet non jonge tamm pedam mo de bet Pi war gret a gest pen oa ket. Greist po oa an vaz an overn hen jonge hag a zelle deus e zakrist bet eus ni oa sans d'ober a gest a tout. Me benefin ne va la din oz met an muske be kleo de gest ken jiolal gwech bet. Dan dre ban oz mado e me houl gantan. Me penege oa ka kwet me bilye jo ba plat. Or stourmor. Ne oa ket tro hebet e tre ar belek hag ar stourmor breizat. Feiz a breiz, a oa vitan, da gentan. Ne ket bet ez edivu eo vu belek un den un,
Ja, mateze. Mateze, mais me mestrades bode d'un toulomade du de drodéen. Neket rezigwe dans jonge oa kemendal a veleien en interomen, a beleien yoan kawalch, o deus pedesket brezonek, pe gwed ar strif da gons brezonek. Ak an eskop e unan, o brezat deus naonet, en deus komzet e brezonek. Person l'anion a zo yoan gie, en deus laret dirieno e brezonek. Sais-tu, no defek e gred an draze, ma vije kebet Jan Talbot a boez evito.